Ku America mzimayi wina wake ana chani chani chani, mzungu, dzina lakelo ndi la mchizungu, sindilimaliza. Lomwelo. Ndi pamene anaganiza kunena kuti komatu mzimayiyu ali ndi china chake chapaderadera choti tizinganizira. Inu anabanda, muyelekeze inuyo kuti kodi pamalo ine ndimaonera ku machechi, zipembedzo zimene timapita, akati azibambo kokha akumane sipamakhala phokoso kwenikweni, makona ndiye munayamba maganizapo kuti kodi azimayi ife titangoasira azibambo akuti kaya ndi misonkhano, kaya ndizi izi, apange okha, zingakhale zopepa? Sizingayende. Wiki inayo apangaso? Sangapangesoyi. Ndipo olo asiniyo titakhala kuti azimayi ifeyo mwina tangoganiza kuti kwa mwezi umodzi wokha tichoke, tikusiyeni nokha azibambo ndi ana pa khomo paja, tizapeza zinthu zili zabwinobwino. Ngakhale wetakhala 7 days, munthu ukachoka pa khomo tsiku limodzi lokha, ukamabwerera umachita kuona kuti zinthu za sakanikirana. Ndi anabanda ndimafotokoza kunena kuti ndiyeno muganize kunena kuti amayi akakhala kuti akupanga, mukazaona anabanda kwambiri kwake ma anthu ambiri pakati pa amayi ndi abambo, amene kwambiri kwake amakhala kuti anathawa ana awo, kwambiri kwake amakhala azibambo. Azimayi amakhala kuti ndi ochepa ozungulira mitu okhodya chamba, umamva kuti ati anakasiya mwana pakuti pakuti, koma sanachulukire, percentage yawo ndiyochepa. Azimayi amakhala ndi ana aja tsiku lina lililonse, samawerengera kuti kaya ni mwana wamuna, kaya ni mwana wamkazi, koma ngati ali mwana, azimayi amakhala pamene pamanena kuti ndiferapo mpano. Ndiye ifenso azibambo timazindikira kuti komatu kuti panopo pakhalepo bwinobwino ndi anawa, mzimayi akufunika. Ndichifukwa John Chilembwe ananena kuti aida tenga ana, koma iye analipompo. Alipomba, amaziwaso kuti olo iye kuti athawe ndi ana usakwanise. Iyeyo sibambo akuthamanga. Komano mzimayiyo. Koma kuti zimayi aida, aida, tengana. Tili ndi magule osiyanasiyana kuno kuMzuzu, kwavutiratu. Tikufotokozerani chifukwa chake kwenikweni mkatikati mwa pulogalamu kumene kuMzuzu kuno kwavutiratu kwambiri. Kuli mafumu ena ndi ena afika kale tikunena pano, mabwana, ma chief executive. Ndamvanso kuti bwana wa MPC wafika kale, ali pamalo pompano. Ndiyeno ifenso senior chief Sobilika yafika kalenso, ilipo mpano. Pali zambiri, komano mkonzi wa pulogalamu imene Isofex Chimponda wanena kuti ali ndi mdipiti wa magule. Ndiye tione kuti mkonzi akuti chani. Zoona. Mdalasiniyo. Kapena ndikunama? Ndipo palibe china chilichonse. Chifukwa mwinatu anthu azoona ngati ndikunama. Inu mulipomba, ndichitireni Inu umboni. simumanama, anabanda, ndipo zimene munenazo ndizoona. Ndikuti amayambira ndi azitsogoleri athu. Mukapita kumpingo amanena kuti azimayi onetsetsani musamale ana, apano chakudya chikhalepo. Mukapita ku misonkhano, azimayi onetsetsani kuti chakudya chagawidwa bwinobwino. Kulikonse kumene mungapite, azimayi amakhala patsogolo. Ndi chifukwa chake ku America mchaka cha 1914 ananena kuti tikhazikitse tsiku limene tidzikumbukira azimayiwa. Ndiye tsiku lolo lifika pachi ndende silinkaoneka kukoma kwake kwenikweni. Olo mukafunsa azigogo anu, inu amene mwakhala mwabwera nawo pa msonkhano, olo mukafunsa azigogo anu, silimaoneka kukoma kwenikweni kufikira litafika ku Malawi kuno, Amalawi titayamba kupanga kuyamba kulemekeza azimayi athu. Ndifake tsiku limeneli linafika pa chiyindeinde. Koma pano simagule ndi ambirimbiri. Kwambiri, moti ineyo lero mmene ndikuyankhula chonchi, khomo la lero nasiyira asiniyo. Sindikudziwa zoti nkamabwerera ndikapeza pa khomopo pali motani, koma ndili ndi chikhulupiriro kuti asiniyo, chifukwa nawo chachikondi chawo chimene amapereka, ndikapeza pa khomo pali bwinobwino. Tipitirire kuonera magule. Nyimbo imeneyo ikusonyeza zokonda amayi, zimene amayi amakonda. Mukaona mmene amavinira, mmene amagwedesera matupi, muona inuyo kuti pamene panagwedera kwambiri ndi patipo. Kumeneko ndiye zokonda amayizo zili mkatikati. Pano kuno ku Mzuzu, kumene aliyense maso ake ali kuno, ndinamva MBC akulengeza m'mawailesi mwawo machani kuti kunoko tu ku Mzuzu zimene zikuchitika zikhala paliponse mu mawailesi awo. Akuti ali ndi mawailesi ambirimbiri. Ali ndi pa wailesi ya ma intaneti, ali ndi wailesi ya mawu okhaokha, ali ndi wailesi ya zithunzi. Bwana waona mandwayo wavumbuluka kumene amakhalako, aliko mkuno ku Mzuzu. Ife tati ife mafumu akuluakulu opanda mudzi, nkulekeranji kupezeka kuno. Mwambo wa lero tu mutu wake ndi wokuti mumodzi muli mphamvu. Ndiye kuti tu mwambo uswaza amayi okha, chifukwa tingati azimayiwa akusangalala pa tsiku lawo limene ife tikanyadilira pa umodzi muli mphamvu, azibambo tonse tikuyenera kupereka support kwa azimayiwa. Ndithokoza azibambo onse amene atumiza azimayi awo kubwera kuno, azikazi awo kubwera kuno kudzakhala nawo pa mwambo umenewo. Amene azimayi awo sanatumize atengerepo phunziro. Mwambo umenewo ndi wopambana. Ife pano sitichedwa, sichoncho, anabanda? Inetu asiniyo ndikuthokozeni chifukwa chokuti mmene ndimabwera ndiye ndimazifunsa kuti kodi asiniyo ndiye chimene akundilondolera ndi chani? Komano apapa ndiye ndamvetsesanu chimene mwandilondolera, chifukwa choti nazo kuti mumodzi muli mphamvu. Ine ndaona kuti kubwera kwanu kwandipasa mangolomera, ndipo ndiye mwandipasa support yokwanira. So pano asiniyo, tibwerere pa nkhani jawina zokuti pali abambo ena sanatumize amayi akunyumba kwawo kumwambo umenewo, amene wandeti atatu. Anabanda, bambo wina aliyense amene sanatumize mkazi wake kubwera kuno ku Mzuzu pamwambo umene wopambana, mbuzi, ndikuti aliyense apereka mbuzi imodzimodzi kwa Senior Chief Sobilika. Sangalale, MBC manthu wa ma radio station onse. Mukuopa asiya kubwera kuno kuno? Osatheka, sangasiye ino. MBC ndi wailesi ya wanthu, singasiye kubwera kumuzi kuno chifukwa ikuziwa kuti MBC, tikati MBC, anthu ake ndi kumuziko. Mdziko muno tikufuna tikuwuzeni kuti kumlima wailesi osiyanasiyana ochuluka, sindifuna ndiyambe kutchula foni, ndi ochuluka kwambiri, ali m'magulu m'magulu, ena amati ma community, ena akuti a private, ena akuti otani okutani, koma wailesi imene imafika kumudzi ndikupanga mapulogalamu amene anthu akumudzi akupanga, ndikubweretsa kuyika m'mawailesi mwawo, wailesi imene chidwi chake chakhala kuti aliyense m'Malawi apindule, wailesi yake tu ndi MBC. MBC, wailesi imene imabweresanso umodzi, chitukuko chimabwera kuchokera pa MBC. Ndiye tunena kuti lero ndi tsiku lapaderadera limene azimayi mdziko muno akukondwerera tsiku lapaderadera la azimayi, tsiku limene litu ndi la anakubala. Ndiye tunena kuti tsiku litu sakukondwerera ndi azimayi okha, azibambonso tikupereka support kuti azimayi aoneke kuti akusangalala. Tikuyenera titanyamula kaphaselo, tikuyenera tapita ndi mawu, tikuyenera takakhala ndi mayi athu pafupi, tikuyenera tapita nawo ku Mzuzu kukavinavina, tikuyenera kapereka mphatso zosiyanasiyana. Inu pali ena anu simunaperekeko kanthu, munayamba mwaona mayi anu atasangalala akusekerera? Inutu tsiku lake ndi la lero limene mungapangitse mayi anu kusangalala, kusekerera kuti anagwira ntchito yabwino, sichoncho anabanda? Ndipo to asiniyo, mayi ndi munthu amene safuna zambiri. Ayi. Mayi ukangompasa chikondi basi. Lero lana kubala lino, chabwino za mphasozo inde tizisiye apo, komano inuyo kungopita kumuzi kuja, kaya amayi wakukhala kuti, kukangwaona, ziwani kuti imeneyo ndi mphaso ya mtengo wapatali. Tidandaulire pali mabwana ena mtaunimu, inu angokhala mtaunimu osapita kumuzi kukaona makolo. Iyayi, iyayi, kukhala sapanga choncho, samapanga choncho. Chikhalidwe chathu si choncho. Samapanga. Ndipo ino ndiye tikuse nino uthenga wapadera upita kwa makolo. Palibe munthu olo mmodzi amene lalero mdziko muno alibe nthawi yokaona makolo ake, chifukwa kuti boma. Linanena kuti lerolo anthu asagwire ntchito. Ndi latchuti. Kuti akhoze kukhala ndi nthawi yoyenda akaona makolo awo. Ngati pali munthu amene sanapite kaona makolo ake, uko ndikufuna kwake. Yense amene sanapite kukaona makolo ake lero, tsiku la lero, mabwana, mujombese kuntchito. Ineyo asiniyo ndimadabwa, tikamayenda mmakomomu timapeza makolo ndithu achikulire, koma kuona pasakasa pamene akukhalapo, ndiye ukapita nkukachezera pamenepo amakuuza zokuti ndili ndi ana 7, wakuti ali kwakuti, wakuti ali kwakuti, komano amayiwo pakhomopo chichereni mmamawa sanadye. Chonsecho anawo kumene aliko ali ndi mabanja, akudya daily, ana akuapitisa ku sukulu zodula, koma kuiwala makolo, ayi. Anabanda, iya, tisapange choncho, tisapange choncho. Ndidzakusiyirani ine mudzi tsiku lina. Sindikufuna kumaona anthu akuvutika pamene ana akuchoka mmudzi muno mtawuni mwakusangalala ya. Amuzandisiyira bwanji? Ande basi. Apopo ndakuti zikusenza kuti nso inu monga mfumu mukulephera, chifukwa anthu amene tikuanenawo akukhala mmuzi mwa mfumu momwemo, amfumu ali momwemo, amfumu sakutenga gawo kuti akayendere makalo, akaone, atumize uthenga woyenera kwa ana, zizukulu zawo. Kodi apapa nakubala amene tikunena, sikuti tikunena kuti ndiyekhayo amene anakuberekani, ayi. Nakubala ndi wina aliyense amene anatenga gawo inuyo kuti mukule, mufike pa msinkhu umene muliyo, ameneyo ndinakubala. Mtima wanga wakwera. Tivine kaye, tivine kaye nyimbo pamenepo. Kodi asiniyo, inuyo mmaziwa kuti azimayi ife timakonda chani? Oh. Ko basi. Tanenani. Azimayi chimene amakonda kwambiri, choyamba, ana awo azindikire kuti kuno kuli mayi awo. Chachiwiri, mmamawa adye, masana chakudya chipezeke, madzulo chakudya chipezeke. Akatero azimayi mwawatha. Mukapeza nthawi kukayendera makolo anu, pamenepopo amakhala osangalala. Aziniyo, zimene mwayankha apapazi zangondikumbusanso mmene imapangira Press Trust. Press Trust zokonda zake imakonda kuti Mmalawi wina aliyense alandire chitukuko chimene iyeyo wapempha, chimene akuyenera kulandira nthawi imeneyo. Kapena ndikunama? Ayi, momwemo. Bungwe limodzi lokha limene limaonesesa kuti chitukuko ku Malawi, Mmalawi wina aliyense akulandira mmene akufunira, Press Trust. Ena ake amandifunsa kuti kodi mdziko muno muli ma NGO ambirimbiri, chifukwa iche chani timangomva za Press Trust, Press Trust, Press Trust? Ndati ndiye mukafunse, ine sowayankhulira, ife ni mafumu kuno. Kapena yendayendani mmaderamo. Mukaone Chifukwa nokha. ntchito zawo zilimo zipatala, sukulu, Za Press inu Trust itu. malo zipinda zogona mwana sukulu, zida muzipatala, eti, mashini owunikira, madokotala athu, ana athu amene tinapitisa kusukulu, madokotala amene amadziwa kupima Ali mzipatala. Mzipatalamo amagwiritsa ntchito mashini amene anayikamo a Press Trust. Tifine, tifine, tifine nyimbo iyi. Gule uyuyuyuyu akupita ku Press Trust. Mabwana a Press Trust, tilowe mbwalo. Yeah. Gule amenetu tinamuyika mwapaderadera kuti apite ku Press Trust, ndipo ifeyo a Press Trust anakubala ife siku la lero, ziwani kuti ifeyo tikukupemphererani kuti inuyo nzeru zanu zipite chitsogolo, nzeru zanu zowunikira kuti kodi ndi chitukuko chiti chimene tikuyenera kuti tichipitise kuno chifikire wina aliyense m'Malawi muno. Ifeyo tikukunyadirani kwambiri, ziwani kuti anakubala timakunyadirani a Press Trust. Pemphero lathu mene anenera anabanthamu makamaka likupita pamene pali kasupe wanu amene mumachotsapo ndalama ndikumabweretsa zitukuko kuti kasupe ameneyo asaume. Kasupe ameneyu ndi ma shares amene muli nawo makampani osiyanasiyana, si choncho anabanda? Ndiye pemphero lathu likupita pamenepo, kasupe ameneyo asasiye kutulutsa kwambiri zokoma zimene ife Amalawi tikusangalala nazo. Inu Amalawi pitani mukatsegule maakaunti anu ku National Bank, NBS, mukafuna kuyimba tayimbirani TNM, mukatera mukudzipatsa nokha chipatala, mukufuna kupimidwa tapitani ku Mwai Wathu, mukatero zinthu mukatero mukudzithira nokha, mukudzithira nokha. Mukafuna kudya ndiwo zopasa thanzi tangothamangani pamadekopa, mukusithirira nokha mukatero. Mukafuna kupuma kuti mwagwira ntchito kwambiri mukulekera ntchito palayosipa. Tikuti Press Trust ndi self contained. Tikafika kumeneku tikupita kumalechereche a programu ino, ndikuona nthawi anthu panopo anabanda afika ochuluka, chidwi chawo afuna aone kuti kodi chikuchitika kunoko musokonda amayi ndi chani. Ndeno tisananene kuti tikutsazika tioneka igulu amene. Ifeyo tifumuke pano, koma tisanafumuke tithokoze mabwana ako MBC. Kuchokosa thokoza ndiye tilakwitsa. Ine ndife mafumu koma no mani jijo ulemu wanu kandani ulemu wanu taona ni mmene tikuonekera ife tachenatu. Azimayi anabandana ndipeza ananena kuti Mukatithokozere kwa MBC kuti zimene apangazi ndiye bwino. Mukuona apa pamene azimayi kuno mmene atchenera, ifenso mafumu opanda midzi tikutero kuti iyayi, a MBC achicho kunena kwa anabanda, tamapangani zimenezi. Azimayi anatipempha kuti kodi kaya mufuna mudzipanga pakatha sabata 2, kaya pakatha kambwezi, mukangotiponyera kansalu tidziwa kuti programu iyo yatheka. Yatheka. Ndipo ifeyo mafumu tikusapotani. Tikusapotani. Kaya mufunanso mundiponyere tinsalu tina 2, ponyani. Programu iyo ndiye kuti pamene popo moyo ukuyenda bwino. Kwambiri. Azimayi tikuwalemekeza, avala, ine ndavala nawo, tikupereka support mmene azimayi amakhaliramo. Programu imeneyi anduna ndi amuna atu, andunawa avala nawo zokonda amayi. Ndetu ife kwathu ndikuthokoza kuchokera kuno kumudzi kwenikweni kumene kuli headquarters ya Senior Chief Sobilika. Sobilika. Koma lero tili kuti? Tili kuMzuzu. Pachatu headquarters imapezeka pena Imapezeka, imayenda, na pamene pakuchitika chinthu choonesa zokuti pali umodzi, eti, ndi pamene headquarters imakhala, chifukwanso headquarters imalimbikisa umodzi, eti, kulolerana, china chilichonse chimene mungaziwe ineyo chobweretsa mtendere mu dziko lathu lino la Malawi. Ndiye umodziwo umenewo. Ndiye tithokozenso pamene pa Douglas Banda, komanso tithokoze Makalani Mapinda, komanso tithokoze mkonzi wa pologalamu imeneyi Sofex Chimponda, amene tatchulawa sakhala ndife kuno, amene amakhala ku tawuni ku MPC kwawoko, koma samanyinyirika, amabwera kuno kuzakhala nafe limodzi. Tikaphika kachakudya tidyere limodzi, ndipo anthu amenewo akabwera kuno timadya nawo limodzi. Asazakunamiseni kuti kuno achoka asanadye. Zoona. Adya, kumachoka apa akhuta. Kauzeni mabwana anu kuti kumeneko timakhala kubwino. Akamachokanso timapasa aliyense mbuzi, mbuzi, mbuzi. Tikatero Makalani Mapinda mbuzi, Mbuzi. Sofex mbuzi, Douglas mbuzi. Kufikira tsiku lina, kuchokera kuno ku headquarters kwa Senior Chief Sobilika. Asiniyo, tikamabwerera tiyenda bwanji? Aa, ita azimayi kuno tabwera bwanji?